Samo po glavi kad dobiješ. Samo otvoreni plevom noge je faul. Ovo je trebalo snimiš, ali s nogama. Snimio. Rukom! Ne, govori. Bravo, ajde, nap. Ajmo, ureci ga, lajko, evo. Druga. Opa! Dobre! Pa je. Koliko je? 7-3. 4 bre, evo. Ajde, Davina! To! Koliko je? Koki! Evo! Šta, faul? Ajde! Ajde, Marina, ajde, bravo! Erik, uđeš, neko si